Lolu sasazo ngqo lwendaba ngokusithethe high studio 9 Auckland Park eGautini nazi eziphambili. Sithelwe so kunzima kuthi kakhulu kangokuba asiyazi basawutya ntoni, asiyazi basanxiba ntoni, into zabantwana zitshile. Usube umphefumulo umlilo oqhambuka eStrand kwaye kubongozwa abemi basematyotyombe ukuba balumke xa bebasile. Ukhuseleko ezindleleni lixanduva lommi ngamnye ukwenzela sihlale sikhuselekile. Bangapha kwekhulu abantu abaphulukene nobomi babo kwindlela zaseMpuma Koloni ususela kuqala ixesha leziyunguma kwaye izingozi zanyaniswa lokungakhathali kwabaqhubi. Shoni lingenandaba sondelani mawethu sinivubisela ngeselo lamathole amadala ngalenhlwa amazi alwa ntubululu ulonekhaya. Kubongozwe abanhlali bendawo zamatyotyombe eKapa balumke xa besebenzisa irhanso okanye imililo xa bepheka ingakumbi ke ixesha imimo ebhudla ibhebhethekisa imililo yamatyotyombe. Umbutho wesise Gift of the Givers uthi usathumela uncedo kubantu abamalunga newaka abachatshazelwe imililo eDunun, eKosovo, eMasiphumelele nakwezinye ingingqi. Kusweleke umuntu omnye enomzamo eStrand kumlilo oqhambuke kusasa namhlanje. Imbubhiso engathethekiyo emva kokutsha kutshabalale amatyotyombe angama-50 ze indoda kwabikwa ukuba irhaqwe ngumsi yasweleka ngabantu abasondeleyo kwi-130 abashiyeke bengenandawo yokufihla intloko ngale mini yandulela iKrisimesi. Lo mlilo ubhebhethekiswe ngumoya obubhudla ngamandla wanwenwa ngokukhawuleza. Ya ebuhlungu gqithi into esenzekeleyo apha. Umlilo uqale ebusuku sisonke silele sisonke apha. Umlilo uqale about past 12 to 1. So khange sikwazi nowucima, ngasikwazi nothina abantu. Umuntu just unempahla nje ezazinxibileyo ziphelele kuye. Akayazi uzawutya ntoni, uluze yonke into, akazwaphinda anxibe kwantoni. Ngekambe abolawulo lwentlekele kumasipala waseKapa bathi umonakalo ufikelele kwiziseko zophuhliso zombane, izindlu zangasese nemibhobho yamanzi. Ndilahlekelwe sitshelwe mani sitshelwe so kunzima kuthi kakhulu kangokuba asiyazi basawutya ntoni, asiyazi basanxiba ntoni, into zabantwana zitshile. Ngumuntu uswelekile kukumfana bezama ukuncedisa naye apha ukucima umlilo, uswelekile naye. Lo gama lwenziwe uhlolo lwamazibulo kungoku nje amaxhoba ayaqhubeka nokunikwa uncedo. Structures are built on top of each other, and with the southeasterly wind blowing in the evening, over experiences over the last few years, whether it was their community or whether what was their neighbours adjacent, they've seen that the devastation by leaving a gas stove unattended, by leaving a candle unattended, and it comes to a simple thing of negligence of not putting, of attending to the fire you have started. That you're not only destroying your home or your family, it's having a devastating effect on the whole community. Abolawulo lwenkonzo zikaxakeka eKapa bathi zenziwe izicelo kwi-arhente yezibonelelo isasa nezinye inkonzo njengesebe lezekhaya. Bangapha kwekhulu abantu abaphulukene nobomi babo kwindlela zaseMpuma Koloni ususela kuqala ixesha leziyunguma. Uninzi lwengozi lwanyaniswa nempazamo kwanokungakhathali kwabantu. Abasemagunyeni baxhalabile kukwanda kwamanani abantu abasweleka ezindleleni. Kunye nephondweni bafunge ngokuqinisa amaphulo abo ekunqandeni ukubhubha kwabantu ezindleleni. Eyona nkxalabo kungathobeli imithetho yendlela nokuqhuba phansi kwempembelezo zotywala. Ukhuseleko ezindleleni lixanduva lommi ngamnye ukwenzela sihlale sikhuselekile. Njengoba ndithetha nje namhlanje ukusukela ngentsimbi yesibhozo sasa nje sebefikile abantu kwisixhenxe ababanjiweyo kule ndawo sikuyo besela beqhuba imoto bephansi kwempembelelo zotywala. Yiyo le nto sithi abemi bathatha uxanduva ngokhuseleko labo. Uba ngabeke umuntu kuyenzeka uba akakhathali yena, makakayenzele ifemeli yakhe loo nto, ayenzele nabanye abemi xa engakhathali yena ke ukwenzela abantu basinde. Ukanti bona abaqhubi bathethe benjenje. Not only driving for myself, remember I'm driving for my family. I should be also vigilant for other drivers because some of the drivers are reckless on the road. Into endiyiqapheleyo amaxesha amaninzi endleleni asifuni unikana distance, ingathi umuntu nguye yedwa lokubalulekileyo uba makafike okanye nguye yedwa lo ngxamileyo. Ubone ngoku umuntu ubethela omnye izibani uba masibe sileqana ngathi sinamahashe. So ndingathi kwabanye abaqhubi mna masinikane nomgama so that uba kukho ingxaki phambi kwakho uzazi uba unomgama wokwazi ukuzilungiselela nantoni na eyenzekayo phambi kwakho. Ngabantu abangaphaya kwewaka bathe babanjelwe ukuqhuba bephantsi kwempembelezo zotywala
susela ziqalele iintsuku zeziyunguma. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eQonce. Abasemagunyeni kwezomthetho kumasipala wengingqi yaseRustenburg emntla-ntshona babambe abaphambukeli abangekho mthethweni abangaphezulu kwama-60 ngalentsasa. Ukemva kokuba umasipala okhokelwa ngusodolophu uSheila Mabale Huma nezinye iiarhente zokunyanzeliswa komthetho beqalise iphulo elithi Safe and Clean City elifuna ukujongana nabachasi-mthetho nokuqinisekisa ukuba amashishini athobela imithetho. Amashishini aliqela agqogqiwe ze avalwa mba ngenxa yokungathobeli imithetho. Abezomthetho basebenza nzima benyanzelisa ukuthotyelwa komthetho. Kubanjwa bembangaphandle abangenampepha ngenxa yokuphula umthetho wokungena kweli ngomgunyathi. Kuqoqwa izakhiwo ezifana neKopla, iPlain kunye neHeister, ukanti ngethuba kuqoqwa kudilizwe izakhiwo ezingekho mthethweni ze kwathinjwa iziyobisi kwindawo zokuhlala. Umasipala uthi oluqoqo luza kuqhubeka nakunyaka ozayo. This date, we have arrested around plus minus 60 illegal immigrants. We have closed about 20 non-compliance buildings that operate illegal business, illegal tuck shops and spaza shops. Elinyathelo libavuyisile abanye. I feel good. It is good to mayor to take out the operation to take out these people. At least they must go back home. They must visit our country at a right position. Nangona kunjalo, omnye umbutho okulwa ulwaphulo-mthetho uthi ulwaphulo-mthetho olufana nokuphanga kunye nobusela buqhelekile kule dolophu. Most of crime in town is robbery and they broke in cars, take people's phone, money. That's most of every day. We get the report, then we collect the phone back, then we bring it to the owners. If we get you the phone, then we put it to we call the police to come arrest you. Umasipala uthi abembangaphandle ababanjwe kuba bengenampepha baza kuvela enkundleni kuphandwe nangobume babo bokuba lapha phambi kokuba babuyiselwe kumazwe abo. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo yakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube le-SABC indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongeza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe kubongozwa abahlali bendawo zamatyotyombe eKapa balumke xa besebenzisa irhanso okanye imililo xa bepheka ingakumbi ngeli xesha imimo ebhudlayo ibhebhethekisa imililo yamatyotyombe. Umbutho wesizwe Gift of the Givers uthi usathumela uncedo kubantu abamalunga newaka abachatshazelwe yimililo eDunun, eKhosovo, emaziphumelele nakwezinye iingingqi. Kusweleke umuntu omnye nomzamo eStrand kumlilo oqhambuke kusasa namhlanje. Usekela Mongameli Paul Mashatile ubongoza bemi beli ukuba baziphathe kakuhle njengoko besonwabela ixesha lemibhiyozo yalo nyaka. Kumyalezo wakhe weChristmas umnumzana Mashatile umemelela abo basezindleleni ukuba bathobele imithetho yendlela njengoko besiya kwindawo ezahlukeneyo. Usekela Mongameli uPaul Mashatile uthi nangona kumnandi ziziyunguma uninzi luziva luvuya abembomzantsi Afrika kufuneka baqaphele ingakumbi xa besezindleleni. We urge all South Africans to remain responsible this festive season, not to drink and drive. Drinking and driving endangers the lives of passengers, pedestrians and other road users. Uthi lo nyaka ngunyaka obaluleke kakhulu nanjengoko ilizwe lifikelele kwinqanaba elibalulekileyo. The year 2024 was an important year to all South Africans as we celebrated 30 years of democracy. Abemi beli ukuba bacingele nabo bajongene nemingeni kweli xesha. As we celebrate this festive season, let us remember the families who are grieving the loss of their loved ones during the year. Those who were victims of crime and those who succumbed to various illnesses. Umashatile ukwaqinisekise abemi boMzantsi Afrika ukuba urhulumente uza kuhlala ezinikele kwizithembiso zakhe. President Cyril Ramaphosa has established the Water Task Team this year to address water challenges in various parts of the country. Government has also intervened to deal with the problem of illegal spaza shops and selling of illicit goods and food to communities. Ukwanike ingqwalasela nakwabo bathe baphakamisa iflegi yesizwe soMzantsi Afrika phezulu.
Let me acknowledge the individuals who have significantly impacted on our nation through sports and the arts. Team South Africa represented the nation at the 2024 Olympic and Paralympic Games in Paris, France, and won 6 medals. Meli ubongoze abempo Mzantsi Afrika ukuba babambane ngentsebenziswano baqhubekeke nokulo bundlobongela obusekwe ngokwesini esithi elidabi kufuneka lidlule ngaphaya kweentsuku ze-16 days of activism obujoliswe kubafazi nabantwana unyaka wonke. Ukanti njengoko abemibeli beqhuba nokonwabela iiholide zehlobo bayabongozwa baqinisekise ukuba imali yabo igcinwe ngokukhuselekileyo. Abecandelo lezimali babongoza abathengi baqaphele xa bethenga ngeli xesha leziyunguma. Ngokwenkcukacha manani zengxelo yeziko elijongene nemingcipheko kwezezimali iSABRIC ibalelwa kwi-3.3 billion randi imali elahleka kulwaphulo-mthetho lwenzeka kwi-intanethi. Abathengi bayalunyukiswa bangaweli engxingweni yonqevu abahleli nje banamaqhinga amatsha okubatsotsa imali yabo kho xa ilixesha leziyunguma. Bayaxhotyiswa abantu bahlale bevundlile xa beza kusebenzisa amakhadi okanye imali kwindawo ezinempithizelo. iSABRIC ithi ngo-2023 ibone ukwanda ngo-60% kobusela bemali obenzeka kwi-intanethi nakwi-app zebhanka. It is worth bearing in mind that traveling can come with some possible risks to you and your finances. Therefore, vigilance is key to ensure that you keep your money safe and avoid falling victim to fraudsters that are eagerly finding smarter ways to scam or defraud people during the festive season. Ingxelo yeSABRIC idiza kuba lusentungu urhwaphilizo lwamakhadi ebhanka kanye nolo lwenzeka kwiintengo za online kweli. When banking on the go, always ensure that you only connect to secure and private internet connections. Do not use public Wi-Fi networks for any banking transactions whatsoever, as these can be easily intercepted by hackers and scammers. And instead, consider using a password-protected Wi-Fi network familiar to you, a VPN, a virtual private network, or your own mobile data. Iibhanka zilumkisa abathengi bahlale bethe kwa basibeke kwiliso elibukhali iiakhawunti zabo imali namakhadi balumkele ukuthenga izinto eziza ngondlela mnyama ngalo elixesha. Uninzi lwendlela ezingundoqo luxakekiswe ngabaqhubi nanjengoko uluntu lusingise kwiindawo ezahlukeneyo phambi kweKrismesi. Abasemagunyeni kunyanzeliswa mthetho bahlabe ikhwelo lokuba abaqhubi bathobele imithetho yendlela kungenjalo baza kukhomba umzosilileyo. Isikhululo saseRhawutini sezothutho iPark Station sesona sikhululo sezithuthi ezahlukeneyo esikhulu kwilizwekazi iAfrika yaye abakhweli abaninzi baxhomekeke kuso ukufumana iteksi, ibhasi nololiwe ukusingisela kwiindawo ezahlukeneyo ngeli xesha leziyunguma. Bambi bavakalise uvuyo lokufumana elithuba emva kwexesha elide bengasadlelani nabo basondeleyo ezintliziyweni zabo. Ndiyavuya ukuba namhlanje ndiyagoduka kudala ndingasagoduki selithi ixesha ndingasagoduki. Abayingxalenye yokuhlola kwiiteksi bamemelele kuluntu kuba bathi qwa bangaphulukani neempahla zabo. Kusenjalo nanjengoko sele livakala ifuthe lemibhiyozo yeKrismesi, uhola wendlela ka-N1 kumantla seLimpopo ujamelene noxingo. Le ndlela ikwasetyenziswa ukusingisela kumazwe asebumelwaneni. Lo gama abantu bexhelelwe xhukwana beza kudibana neentsapho, amagosa asezindleleni abongoza abaqhubi ukuba baqhube ngononophelo nangezantya ezifanelekileyo. Kananjalo bakwaxinise ubungqingqo abalungele ngabo ukuthabathisa uxanduva nampina umntu oqhuba phantsi kwempembelelo zotywala. To the rules of the road, so that if we work together, our roads will be safe. Let's ensure that road users respect the rules of the road. Road safety is everybody's responsibility. Lo gama usekela mphathiswa wezothutho umkhuleko Hlengwa uthe ukuqhuba phantsi kwempembelelo zotywala nokungakhathali koluntu oluhamba ezindleleni zezinye zezinto ezingunobangela wengozi ezindleleni. uHlengwa ube inxalenye neearhente zonyanzeliso mthetho kuxingo lwendlela oluseMarian Hill Toll Plaza eThekwini. Zimoto ezingaphaya kwama-50 eziye zanyanzeliswa ukuba zingaqhubeki nohambo nanjengoko bezingayifanelanga indlela. Kambe ke
abaqhubi abohlukileyo abafumaniseke bengenaziqinisekisi bephansi kwempembelelo zotywala nabanediski eziphelelwe lixesha bohlwayiwe. Okahlengwa ugxininise ngelithi ukubonakala kwamapolisa kwenze luqilima nangakumbi kwiingingqi ezithande ukwembathwa lishwangusha lengozi. Ukanti ke abaqhubi bathe matholanyongande kukudlelana kumagosa asezindleleni noxa nje bebongoza ukuba babe khona nangakumbi ukuqinisekisa ukhuseleko naxa lisingisele kunina ilanga. Iqela leli lebhola ekhatywayo lamadoda angaboniyo libuyele ekhaya emva kokuthabatha inxaxheba kwimidlalo yeBRICS eMoscow eRussia. Lidlale namaqela aqeqeshekileyo logama kunzima ukuba lifumane inkxaso-mali nenkuthazo ngezixhobo zokuzivavanya kumdlalo walo kweli. Ibhola ekhatywayo yabangaboniyo ngumdlalo odinga izixhobo ezikhethekileyo ukukhawulelana nabo bangaboniyo. Iblind soccer ngabula makhumsha yaziwa njengomdlalo ngundaba-mlonyeni kwihlabathi jikelele, kodwa kweli loMzantsi Afrika usakhasa. Okokuqala ngqa, iqela iCorinthians Africa lijongise imibombo eMoscow nalapho bebemele eli ngokugagana namaqela aqeqeshekileyo. Say South Africa is probably 2 decades behind. In Turkey, they started this in 1950, and likewise with Brazil. They started like centuries ago. Ozakuzaku weCorinthians Africa uxolile Nyila ubongoza urhulumente ukuba angenelele ngokuxhasa lo mdlalo nanjengoko eliqela lijongene nohambo oluza kusingisela eBrazil kwimidlalo yeBRICS yango-2025. Ukusukela apho baza kuthi tsi eAsia kwiKazakhstan Blind Football Championship. The minister himself must be able to come to Corinthians and able to see how best they can able to assist. They've got a big facility that can able to be developed, and we're even asking out there every sponsors to able to come and assist this community. Kananjalo umlawuli wephulo unikiwe Nyamende ubethelele isidingo sokuba lo mdlalo uthatyathelwe ingqalelo kweli. That we can maybe get a few people that can be helping hands and be part of the historic movement, because I'm telling you, we're going very far. Kuba Mzantsi Afrika tyhila inkathalo yakho ekukhathaleleni abakhubazekileyo nokuzingca kwakho ngobugcisa. Owe-Christmas umbengo noba mde ucima umlilo ulungiselelwa indwendwe ezomhlo Christmas zingesiZulu ngomso. Ukanti ke into zakuthi phambi kokugxidika kulamaza nazi iziquququ zabadidiyeli bendaba ngolwimi lwesiXhosa ziphosa umyalezo weChristmas ngomso kamnandi. Singathanda kwaba ngazini ngenkxaso yakho engagungqiyo mbukeli. Sibonile ke kambe nakulo nyaka susonga ka-2024 inenekile yokokuba asiyonto ngaphandle kwakho ngamana. Siliziko losasazo likazwelonke kwigumbi lendaba mzikantu sithi mpompozone Mzantsi Afrika matholanyongande kudlelana, philisanani ngobuntu nihlale nidlelana ngothando nikhuseleke kweziholide zohlobo. Kamnandi simnqwenelela usuku oluhle lwangomso lweChristmas. Merry Christmas. Mawahlangana mafuli vumika makho basembo ndivumeleni ndinonkanyezi nirhabulise qikelelo lwemozulu yangokuhlwanje xa sijonga ke imvula nomoya kuyaphawuleka into yokubana lithe rhulele ngamafu kwiindawo ezininzi kanti ke zimvula ezintle kakhulu ezilindelekileyo phaa kwiphondo lokopulukwane koMahikeng zayo 80% nayo 60%. Abeme ahle kakhulu ke namathuba emvula phaa kwiindawo ezikumazantsi phaa komazweni. Kananjalo ke mbukeli xa sizawuthi sijonge imvula nomoya ngomso kuyaphawuleka mbukeli into yokubana ziyaqhubeka ezaa mvula zixatanazile kwiindawo kaloku eziphaa
ekuphumleni zikhathwa ke zizibhaxu zenkungu ezathi sizilindele kwindawo eziphako emazweni siqhubeke zenze njalo ke mbukeli phako Gauteng into ethi ke uyaqhubha ngomso qiniseka into yokubana uqhubha ngononophelo isilumkiso ke suka ku-South African Weather Services ngokuhlwa singalindela imvula engamandla mbukeli ezawuchaphazela phako Polokwane koPitoli nendudumo ezimandla ezawuthi ziqanqe kanobomi phako Mahikeng kanti nemvula engamandla eyawuthi ichaphazele ke mbukeli ipha eThekwini nasemangalisweni kunomoya obhudla ngamandla ke mbukeli kwindawo ezigudlu unxeme phako Kapa lodumo kananjalo ngomso ziyaqhubeka ke ezanduduma zamandla ziqana nazile koMahikeng nomlilo wamandla ozawuthi awuchaphazele iAppleton uqhubeke ke umoya obhudla ngamandla pha kwelasemangalisweni amaqondo bushushu ke aphansi ngokuhla mbukeli xa selusijonge kwindawo eziphako Musina nokombukeli ithela ukuphola ibambene namanqaku nePhalabura ngo21 kanti singene eMthatha eXojane singene eMount Freylali yaseQumrha kwabhacela utateni eXhorha mbukeli khona mbukeli nasedutye ebholote lucwece eqoleni lithande ukufudumala mbukeli ngayo 15 degrees kanti ke mbukeli ngomso thande ukufudumala kwindawo ezininzi phako Musina ngu29 Pietermaritzburg ibe ngu27 phako Bloemfontein ibe nguye u32 ndisatsho ndithi maziqhuma inqawe emaxhekweni Xosi